Данан эһигинниин эпииргэ бу бээтинсэ сарсыарда ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буолабыт. Бүгүн алтынньы тохсус күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн почта күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу ыарахан эйгэҕэ үлэлии, хамныы сылдьар бар дьоммутун ис сүрэхпититтэн түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибит. Ото почта диэн чахчы даҕаны хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ олус чугас буоллаҕа. Ол курдук дьэ бүгүн дьэ почта кэлбит үһү, дьэ бүгүн хаһыат кэлбит, баар кимиэхэ эрэ сурук кэлбитэ буолуо диэн дьэ почтальону күүтэртэн кэтэһэртэн хаҕа суох буолар. Наһаа сүтүк хас биирдии ыал олбуоругар маннык туох ыйыллар этэ дьэ бile Дьааһык. Дьааһык хаһыатыгар ону куруук хотору-хотору кэлэҥҥин өҥөйөн көрөҕүн, бэрэбиэркэлиигин, аны хаһыат ыта, хорук ыта, дьэ онно бараҥын мааркалаҕын, туох бааргын барытын онно хаччыгын кытта онтон ыларытын дии урут. Аа, оннук этэ. Онон дьэ туох баар почта үлэһиттэрин эһигини бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыккытынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн да оттон халлааммыт хайдара сылаас курдук да. Эһана хайда? Эмиэ сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 5-3 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга буһар сырда 6 чааска 4 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 7-9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 3-2 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градуска тиийэ сылыйыа. Өлүөнэ алын тардыытынан буһар сырда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4-2 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылыйыаҕа. Халыман дьигэр улуустарыгар 5 градус тымныы, 0, күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, булуус 9-4 градус тымныы, күнүһүн 5 5,8 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу Чахчы даҕаны сылаас күһүн буолла, быйыл дьэ күһүммүт өр турдабыта дии ыла ылыйан, онон дьэ бука барыттан үөрэ-көтө бүгүҥҥү тэбиччи билэр уруккуттан этэр туох онун диэбит онно тоҕо Ил Дархан Саха сирин оройуоннарыгар эм-том сыанатын Промышленность уонна геология министиэрстибэтэ социальнай ситимнэринэн киирбит нэһилиэнньэ боппуруостарыгар эппиэттэрин таһаарар. Саха сирин олохтоохторо уонна промышленнай тоторун туһунан иһитиннэрэр, билигин хостооһун таһымын бигэргэппит техническэй бырайыактарга уонна атын бырайыактыыр докумуоннарга олоҕуран быһаараллар. Аны мантан кэтээн көрүөхтэрэ. Манна бастаан утаа национальнай парка территориятын туһунан иһитиннэрии, ньуурун уратыта, ыарыыны хааччыйар соҕотох транспорт көрүҥэ буолар. Ону таһынан лүөччүктэр социальнай суолталаах аһы-үөлү, табаары, суола-иһэ суох ыраах ытар нэһилиэктэргэ кыра кэм иһигэр тиксэрэллэр. Дьокуускайга ахсыс эдэр профессионаллар национальнай чемпионат кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Быйылгы сылга республика сүүмэрдэммит хамаандата кыттыбытыттан 24 наҕарааданы ылла. Ол курдук 9 мэтээли уонна 15 медальону. Ааспыт сылга Саха сирэ 4 мэтээллээҕэ уонна 1 медальоннааҕа эрэ. Бастакыбын хайаатым. Кытынным бу маннык конкурска, улахан конкурска. Вот, мини буоллаҕына аан бастакы буоллаҕа тугум ыарахаттар даах этим. Аны буоллаҕына кыттарбыттан сөбүлээбитим ахан. Потому что киһи төһөннөн ыараханы көрсөр даҕаны оччонон хайыыр диye кыттыган өссө баҕарар. Мин кырабыттан буоллаан турбаахаппына сырыы көрөөччүм. Вообще бэйэм жестко хайыахпын баҕарбытым. Ресторан арыйыахпын баҕарбытым, дьоннору үөрдүөхпүн баҕарбытым күн сарытын кэһэҥҥэ дылы чыаба астарынан. Уонна буолла омук сиригэр тахахпын баҕарабын, уонна сахалыы маннык астары оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги компаниябыт республика олохтоохторун саха телевидениетын күннэн эҕэрдэлээн туран саҥа мобильнай сыһыарын таһаарда. Манна быһа эфири биэриилэр программаларын, сонуннары көрүөххүтүн, сахалыы сериаллар сайтарыгар быһалыы киириэххитин, биһиэхэ сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Быйылгы сезоҥҥа биирдэ бииргэ бастыҥ, күөрчэх, бүгүн, онтон да атын элбэх саҥа биэрии таҕыста. Сыһыарыы төлөпүөннэргэ барытыгар барсар, элбэх миэстэни ылбат. Нарафаминскайга алтынньы 15 күнүгэр көҥүл тустууга Россия чемпионата стартыыр киирсиилэр онлайн киэбинэн көрдөрүллүөхтэрэ. Маны сэргэ быйылгы күрэхтэһиигэ кыттааччы ахсааныгар хааччахтааһыннары киллэрдилэр. Ол иһин дойду сүрүн көбүөрүгэр Саха сириттэн уон тустуу ыҥырылынна, бутуунан ЕСИА хоруйар. Урукку өттүгэр маннык чемпионатка Саха сириттэн 20-30 спортсмен кыттар буоллаҕына, быйыл пандемиянан сибээстээн эрэгийиэннэргэ хааччахтааһыннар киллэрилиннилэр. Хас биирдии ыйааһыҥҥа 16-лыы эрэ тустуук киирсэр, онон турнирга 160 эрэ бөҕөс кыттар быраабылла. Бары коронавируска анализ туттараллар. Саха сирин Арыйаан Тютрин, Айал Белолюбскай, Петр Константинов, Петр Копылов, Алексей Копылов, Георгий Окороков, Ньургун Александров, Дмитрий Аксенов, Петр Павлов, Виктор Рассадин көмүскүөхтэрэ. Ону сэргэ биир бэрэстэбиитэл, үс тренер кэлэрэ көҥүллэнэр. Күрэхтэһии Нарфоминскайга Москва уобалаһыгар алтынньы 15-19 күнүгэр буолуоҕа. Хасырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ. Диэн ыҥырабыт. Ити курдук да биһиги ити хонуннарга да көрбүт буолуохтааххыт, үөрүүлээх хонуннаахпыт күндү доҕоттор. Ол курдук дьэ эһиги НВК Саханы ханна даҕаны бу күөх экранынан көрбөт буоллаххытына эһиги холобур оптуобуһунан айаннаан иһэн дуу, үлэҕит быыһыгар дуу ханнык эрэ биэриини көрүөххүтүн баҕардаххытына бу Play Market-ка НВК Саха диэн сыһыарыыны эһиги хачайдаан ылаҕыт уонна буор босхо көрүөххүтүн сөп буолар. Онон дьэ наһаа үчүгэй түгэн кытаатыҥ Play Market-тан эһиги НВК Саха диэн хачайдааҥ уонна сөбүлүүр биэриилэргитин көрөр буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онуттан биһиги аһаҕас эпииргэ күнэ төлөлүүбүт. Онуоха эһиэхэ анаан биһи WhatsApp нүмердээхпит 8914 279 22 62 нүөмэргэ. Эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, санааларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Онуттан буоларын курдук биһи хас сарсыарда аайы эһиэхэ сурдахтаахпыт. Манна бэһэ хордахкытын өйдүүбүт диэбиттэр киинэ туһунан кэпсэтиэхтээҕэ этибит диэн манна хоруйбуттар. Сээбити дьэ сериалбыт дьэ биир нэдиэлэ дьэ көстүбүтэ нэдиэлэ буолла. Бука бары дьэ киэһэ ахсын аҕыс чаас биэһэн биэскэ хонуннарбыт кэннилэртэн көрөбүт дьэ Киинэни эһиги туох дии санаатыгыт? Инник чахчы чиэһинэй дьон бааллар дуо? Ити курдук кыргыттар бааллар да холобур ити таҥас, хуотабай, хаччы, айдааны. Инник олоххо баар көстүү дуу, хуох дуу, эһи манна туох анаалааххытый бартын суруйан ыытыҥ. Биһи нүөмэрбит 8 914 279 сүрбэкки 62. Манна то биирааҕын кэбиһиим күндү доҕорбун Орто Халыма тааҕы почта үлэһитин Виталий Явловскай идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Туох баар үчүгэйи, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Бүлүүттэн Шура Хабытчарова илдьитин ыытар. Бу курдук биһи эмиэ илдьиккэ кыттыһабыт. Онно буллааны бу курдук илдьиттэргитин эһиги WhatsApp-ка ыыта олоруҥ. Онтон эпипи курдук дьэ бүгүн почта аан дойдутааҕы күнэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан почта туһунан чахчылары билиһиннэрэбит. 1984 сыллаахха Эллен Форман диэн киһи кэргэнигэр саамай уһун суругу суруйбут. Ол курдук сурук 1 миллион 402 тыһыынча 304 тыллаах эбит. 1661 сыллаахха Англия почмейстера Генри Бишоп почтовай штемпели айбыт. Почта хойутуур диэн дьон үҥсэрэ бэрдиттэн хас биирдии сурукка сурук кэлбит, барбыт күнүн-дьылын туруорар буолбут. Саамай улахан почта үлэһиттэрдээх Америка холбоһуктаах штаттара. Онно 870 тыһыынча киһи үлэлиир эбит. Ол курдук аан дойду үрдүнэн почта түөртэн алта бырыһыана Америкаҕа тыырыллар. Бастакы почта дьааһыктара 400 сыл анараа өттүгэр Италияҕа баар буолбуттара. Ити кэмҥэ учуонайдарга, философтарга үҥсүү суруктары хомуйарга аналлаахтара. Онтон биир мүнүүтэҕэ аан дойду үрдүнэн почта салааларынан 5 миллион кэриҥэ сурук ааһар эбит. Вантау диэн дойдуга туристары сааратар, ол эрээри дьиҥнээхтик үлэлиир уу аннынааҕы почта салаата үлэлиир. Онтон биир кэмҥэ Великобританияҕа почта үлэтэ быста сылдьан 12 сылтан ыла күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир. Онтон Лондон почталара билигин даҕаны Шерлок Холмска анаммыт суруктары туталлар. Кини аадырыһа Бейкер-стрит 221 Б дьиэтэ. Оннук. Дьэ ити курдук биһиги эмиэ бэрт сотору кэминэн билиэхпит. Ол эрэ иннигэр Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Аха. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы. Бу кэнники кэмҥэ бу өрөбүл күннээҕи дьаарбаркалар бэрт тэрээһиннээхтик ыытыллаллар дии. Дьэ бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатар. Сөбөтүн биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр күһүн сезоммут буолар. Манна дьэ бу биһиги сааскыттан үллээммит сайыны быһа көлөһүнүлбүт трипиппит хороппуппут барыта результата таххар. Онуттан кэмигэр биһиги сөптөөх гына батарыахтаахпыт диэн, онуттан бу сыалбытын толороммут куорат дьонун сибиэһэй местнай продукциятынан хааччыйыахтаахпыт диэммит бу дьаарбаҥкалары тэрийэргэ санааллыбыт диэн. Былырыын бастаан хаҕалаабыппыт. Бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иннигэр баар болуоссакка ярмарка выходного дня диэн бу өрөбүллэргэ улуустартан табаар оҥорооччулар кэлэннэр бэйэлэрин сыаналарыгар бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар продукцияларын батарарга диэн. Хомойуох иһин быйыл улахан хабааннаахтык биһиги күһүҥҥү быыстапкабытын ыыппатыбыт, продовольствиебыт диэн. Онон август бүтэһигиттэн саҕаламмыт бу хас өрөбүл аайы биһиги тыа хаһаайыстыба министерствотыгар бу дьаарбаҥкабыт ыытабыт. Билигин уже давно аҕыс дьаарбаҥканы ыыттыбыт. Онон бу Өктөөп ый бүтүөр диэри хас выходной ярмаркаларбытын ыытабыт диэн. Манаттан тугунан тематиканан ыытабыт. Тоҕо биһиэхэ билигин чэ үүт аспыт, оҕуруот аспыт атыыта буолар. Онтон бу Өктөөп ыйга билигин хараабылларбыт кэлэннэр биһиги дьэ сибиэһэй балыгы, бу хоту улуустартан аҕалбыт балыкпытын дьоҥҥо миэтигэ таһаарыахпыт диэммит. Онон бу куорат дьоннорун сибиэһэй продуктаны кэлэн бу оҥорон таһаарааччы сыанатынан ылыҥ диэммин бу ярмаркаларга ыҥырыахпын баҕарабын. Аны бүгүн бээтинсэ күн. Бээтинсэ күн хассын дьэ өрөбүллэр. Дьоннор истэн бараннар ээ дьэ дьаһасын дьаарбаҥка буолар эбит диэхтэр. Дьэ ханна буолары уонна ханнык улуустартан хаамай ордук кэлэннэр бу бээлэрин астарын туруораллар. Оттон биһиэхэ билигин дьаарбаҥкабыт көҥүллээх тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иннигэр бар площадька. Манна оттон биһиги Роспотребнадзору кытта ветеринарнай службаны кытта кэпсэтэммит отуттан элбэх тэрилтэни ыҥырбаппыт диэммит бу дьаарбаҥкабытын тэрийэбит. Онон үгүстэн чугастыы улуустан кэлэллэр. Гынан баран быйыл уратыта диэммит биһиги хотугу улуустарбыт быйыл балыктара үчүгэй. Онон бу август ыйтан хаҕаламмыт биһиги сибиэһэй балыгы аҕаламмыт уже рынокка күн аайы атыылыыбыт. Оннуттан эттэхпитинэ улуустартан сибиэһэй эт продукцията уонна үүт продукцията күннэтэ кэлэ турар. Онуттан быйыл тимин бэйэм үөрэрим диэн наһаа элбэх мүөт оҥорооччу баар буолбут. Онуттан бу улуустартан барыттан Амматтан, Намтан, Хаҥаластан, Бүлүү бөлөх улуустартан кэлэннэр бу бэйэлэрин продукцияларын куорат дьонугар мүөттэрин атыылыыллар диэн. Ити навигацияны таарыйан билин кырдьыгыттан навигация түмүктэнэрэ чугаһаата. Онуоха дьэ бу хоту улуустарга кэриҥэ мантан бүгүн күҥҥэ эттэхпитинэ биһиги улахан аҥаарын уже таһан олоробут. Үгүс объемун биһиги как раз таки бу навигациянан дьэбит. Сайын устата биһиккитэ дьэбит. Бастакы өттүн элбэх күчүмэҕи көрүстүбүт. Бу Индигир өрүскэ уонна Халыма өрүскэ уу таһыма түһэн түһэн биһиги улахан хараабылларбыт класстар улахан холобур кини корабль река море диэн. Ол иһин отун иһит-дьаһатан киирбэккэ биһиги атын судоходный компаниялар хараабылларын наймылаһаммыт бу продукциябытын барын тиэттибит. Манаттан иллэрээ күн биһиги төрт чыһылаҕа, төрт чааска хараабылбыт онно устан тиийдэ. Уонна бу төрдүнүс тонна оҕуруот аһа уонна 13 тонна расширенный ассортимент социально значимый облигациябытын сабан бараммыт өмүлөппүт авиадоставкабыт уже аһаҕаланар. Онтон авиадоставка бүттэ даҕаны бу декабрь ыйтан биһиги уже массыынанан 356 тонна билэһэ хаалбыт грузпутун илдьиэхтээхпит. Сыананы ким баар? Оҕуруот аһыгар. Итик дьаарбаҥка буоларыгар кэлэн те улуустан астары туруораллар дьэ онно дьэ хайдаҕай сыаната? Онтон сыананы биһиги быспаппыт. Онуттан биһиги бу оҥорон таһарааччылары үгүс өттүнэн хааччахтыыр кыахпыт суох. Онуттан рынок дьаһайар сыананы. Хас даҕаны маннык туга суох перекуба суох атлаатаҕына, кини бэйэтин сыанатын атлаатаҕына, атлаһааччыга чэпчэки буолар диэн биһиги тэрийэ сатыыбыт, дьаарбаҥкаларбытын. Уонна дьон кэлэн бу бэйэтин улууһун аһын чурапчылар чурапчыттан, Уус Алдан Уус Алданнар, намнар намнар бэйэлэрин продукцияларыттан манна куоракка көһөн кэлбит дьон арахтаннар, бу дьаарбаҥка кэлэннэр оттон ону бу дойдуларын ханыыллар, ахталлар буолуо, оннуттан бэйэлэрин сибэһи продукциялар иһэннэр доһуйаллара буолуо диэммин. Аха, Василий Владимирович, эйиэхэ биһиги махтанабыт бу сарда бириэмэ булан кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна биһиги көрөөччүлэргэ эмиэ санатыахха билигин оттон биллэрин курдук бу ыарыы турарынан хэбээстээн эһиги хасын дьаарбаҥкаларга дьаарбаҥкаҕа барар түгэҥҥитигэр бэрчээккэлэргитин, мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ диэн эһигини бука барыгытын сэрэтэбит. Махтал буоллун. Ото биһи биэриибитин салгыытабыт. Эппиппи курдугуттан билигин күн-дьыл кыһыммыт чугаһаата. Хайыбыт да Алексей. Хайыбыты? Хакалааттаһыахха. Дьон бөҕөтө көрөн олордоҕо. Эн санааҕар хаар алтынньы ый түмүгэр түһүө дуу, хэтинньи ый хаҥатыгар дуу туох диэханыгын? Бу ый бүтүүтэ түһэрэ буолуо миһана. Бу ый бүтүүтэ түһэрэ буолуо да. Оччотугар мин туох диибини этиннигэ түһэргэ. Түһэн баран мин ханыахпар ууллара буолуо хэп. Онто олох дьиҥнээхтик кыстык хаар этинни хаҥатыгар түһүөҕэ. Ото хин биир түһэр түһэрин Онто түһэр мин олох хаар хытарын этэбин. Этинни ыйга болар булаайыбыт да. Ото этиннигэ хин биир буолар, ата хин биир түһэр кэмэ хин биир бу алтынньы бүтүүтэ түһүөҕэ. Анскы нэдиэлэҕэ түһүөҕэ буолуо. Хайдах Дьону туоруур уустук. Биһиги өбүгэлэрбит ааҕан-суоттаан этэҥҥэ туорууллар этэ. Алтынньы ый 14 күнэ Богров таҥара, кыстык хонуга ааҕыллан барар. Дьыл оҕуһа хотугу муустаах байҕалтан айааран-буйааран айанын саҕалыыр. Билигин алтынньы ый 10 күнүттэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга киин биэрдиги түүҥҥү өттүгэр 6 7 градус тымныы күнүһүн 3-4 градус тымныы буолар, тоҥоруу саҕаланан барар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр сөҥүү олох суох. Соҕуруулар хаалуустарга Соҕуруулар хаалуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэ түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы, өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-1 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 6-2 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ төттөрүтүн сылыйар. Градус тымныы, күнүһүн эмиэ 4-5 градус тымныы, эмиэ тоҥоруу саҕаламмытынан барар. Халыма Индигир улуустарга ыла температура билигин үчүгэй курдук. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 4 6 градус тымныы күнүһүн 2 1 Арктика улуустарыгар буолар билигин түүҥҥү өттүгэр 5 градус тымныы күнүһүн 2 3 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэ Алтынньы ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күн Алексейдыын хаары кэпсэттибитчэ, ону этэллэр эбит дьон. Хаар олох даҕаны быйыл онлайн түһүөҕэ халыҥ таҥаһын иһин кэтэлик быһылаах, онон оттон күһүммүт Лена Петрова, Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретаря скайп нөҥүө тахсар. Бу күннэргэ дьэ бу Түүкээн Бүгүн биһиэхэ Ньурба улууһугар, Үөһээ Бүлүү улууһугар улахан историческай күн буолла диэххэ. Бары даҕаны өр күүппүт бу Түүкээн үрэх муоста Үөһээ Бүлүү эрэ олохтоохторугар буолбакка, уопсайынан бу Бүлүү бөлөх улууһун олохтоохторугар, айанньыттарыгар эмиэ олохтуох даҕаны улахан тэрээһин буолар. Оттон дьиҥинэ бу маннык пандемия буолбатаҕа эбитэ буоллар, кырдьык даҕаны били Марха муостатын көрбүт буолуохтааххыт дии. Онон оннук курдук эмиэ туох даҕаны наһаа кыраһыабай, уоттаах-күөстээх Билигин отто былырыын бу Марха муостатын үөрүүлээх аһыллыта буолбут барыта наһаа үчүгэй, астыныан, үөрэн-көтөн аҕай олоробут диэххэ. Дьэ өр төһө өр тутуу барбытай? Эмиэ туох эрэ билэ-этэргэ диэри айылҕа уларыйыытынан эмиэ туохтан эрэ кэһиллии таххар, туохтара эрэ хатаммат буолааччы, онтон манна туохтаан билэ-этэргэ диэри айылҕа бэйэтэ туран биэрэн Лена, өссө итини таһынан өссө биир үтүө сонуннааххын билэбит. Ол курдук дьэ эһиэхэ бу Ньурбаҕа сах Сунаннан бэккэ айаннаан кэлбиттэрэ бүгүн буоллаҕына Аканаҕа Чыкаалыпка бу ынахтарга өттүн эмиэ көрсө барыахтаахпыт. Биэһэн төбө ынах бу Ньурба сиригэр-уотугар бэккэ диэн айаннаан кэллилэр. Ота салгыы манна иитии, үөрэтии, тарҕатыы үлэтэ барыахтаах. Олорор условиялара быйыл кыстыыр хотонноро барыта баар. Инньэ гынан бу саха ынаҕа хааһына тэрилтэ диэн курдук условия. Манна оттон оттуур ходуһалара даҕаны, миччиэ иһиттэрэ даҕаны туох даҕаны Наһаа үчүгэй, манна уулуур сирдэрэ барыта баар, хотонноро баар, үлэһиттэрэ баар, үлэһиттэр олорор уопсайдара үлэҕэ киириэхтээх, инньэ гынан туох баар условия барыта баар. Онон сотору кэминэн Ньурба улууһугар бу саха ынаҕа эмиэ дэлэйиэ диэн эрэлбит улахан. Аха. Лена бу түө сырдан наһаа үчүгэй сонуннар олох кэпсээтиҥ этэ. Онон дьэ Ньурба олохтоохторугар уонна дьэ бу Бүлүү бөлөх диэки айаннааччыларга дьэ наһаа үчүгэй буолбут эбит өссө ынахтарбыт кытта тиийбиттэр. Онон Лена маннык үтүө сонуннар үллэстибиккэр махтанабын. Онтон Ленаны үгүс дьонутун көрөн да куолаһын истэн да билбит буолуохтаахтар. Дьэ ханна истибиппит, көрбүппүт диэбит буолахтарына аха биһиги былаана тэтим саха радиотыгар кинини эһиги хас сарсыарда ахсын истээччигит. Билигин кини баран Ньурбаҕа ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Махтал Лена. Ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук, улуус сонуннарыттан дьэ Ньурба улууһугар ити дьэ Түүкээн муоста тарыллыбытын биллибит, онно дьэ хахан ынахтары бile хааман иһэр бээлэрэ хааман олох курдук батсаабынан ыыппыттарыттан онто дьэ бүгүн кэллилэр көрсүөхтээхпит диэн ити Лена иһитиннэрдэ. Итини этэн туран билин биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, харысты сири халбарыйма. Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт уонна WhatsApp-пыт нүмеригэр 8 914 279 22 62 нүмергэ илдьиттэр киирэллэр. Аха. Сериалбыт туһунан хоруйаллар ити сарданнан мин ити киинэни олоххо баар диибин. Итинник ыал аҕалара билигин да бааллар. Мин кэргэним наһаа үлэһит, куруук харчылаах, ол эрэн ол харчытын доҕотторугар, бииргэ үлэлиир дьонноругар, аймахтарыгар наар көмөлөһөн тахсар этэ. Наар бары батыһа сылдьаллар, көрдөөн, көрдөөн тахсаллар. Аны дьиэтигэр тугу да ылбат, наар дьон туһугар, оҕолорун Дорооболоруҥ диэбиттэр хаҥа күн ытааччылара түөкүн буоллун бу сериал наһаа үчүгэйдик дьиҥнээхтии бу олоххо баар көрдөрө сылдьар диибин уонна ити ыал аҕатын курдук чиэһинэй дьон бааллар бөҕө буо ол эрэн бу билиҥҥи олоххо киһи хомойуоҕун олох аҕыйаан иһэринник чиэһинэй киһи диэбиттэр һэ ол билиҥҥи дьонтон диэн буотах ол билиҥҥи олохпут олуга таххар диэн этэллэр итинник Бу билиҥҥи олоххо эмиэ мэһэйдиэн сөп диэн. Чүмэҕэйдэри үөскэтэр да. Холор холор итиннэ аҕалара ити араас мөккүөрдэргэ бэйэтэ кииримиэн. Бэҕэһээ остуолга оҕотоҕун бары наһаа үчүгэй дьиэ кэргэннээх ыытылар бээһэ оҕотоҕун олорон хаалла. Ити эмиэ оттон дьиэ кэргэҥҥэ баар көстүү буолар. Буолар эрэн оттон чиэһинэй дьон кини курдук дьон мин саныахпар элбэхтэр, элбии да тураллара буоллар биһиги үөрүөхпүт этэ. Наһаа элбэх манна илдьиттэр бааллар, оттон манна илдьиттэр барытын ааҕа турдахпытына олох WhatsApp иһитиннэрии буолан хаалар, онон биэриибитин салгыытан иһиэххэ. Ол курдук дьэ почта үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарынан биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит почта үлэһиттэрин көрсөн дьэ үллэстэр. Кыһын буоллун, сайын буоллун, ардах хаар аннынан тоһуттар да тымныыларга Пятницалы сүүрэбит, субботаҕа ремонтный день диэн курдук буолар. Трасса Боробул чөккөөх кыйы уонна даайамма. Чэчивергэ оллугар сопровождающий диэн. Онно ол хата он туох булла. Үчүй. Бу билигин күһүн буолан маснабытын салаатыгар барыта сүүрбэ үлэһит күннэтэ түбүгүрэр. Почта ким да туора турбакка түргэн-тарҕан туттуунан массыына Сразу тыала ыкса киһи хойуту Таатта улууһун бары олохтоохторо Анда дютааҕы күнэ онуоха биһиэхэ илдьит бу курдук илдьиттэргитэ Skype нөҥүө биһиэхэ Почта России себе Ити аан дойдутааҕы почта күнэ, онон эһигини итиитик истинник ис сүрэхпититтэн эҕэ Бастакы үлэм буолар. Ол же сыл сайыныгар кэргэним студенныы сылдьан практикатын ааһа кэлбитэ мин отделбар. Аха. Онтон 2016 сыллаах Э, ол э, ол иннигэр билсибиккит да. Сөп. Дьарыттан бу почтаҕа эһиги үлэлиир хүрүн хайысхаҕыт туохха хатарый? Тугу гынаҕытый? Биһи IT-сфераҕа үлэлиибит иккиэн. От пользователлары кытта үлэлиибит диэххэ сөп. Программалары, сопровождение программе нууччалыы эттэххинэ, онон дьарыгырабыт. Компьютердары кэргэним оҥорор, ремоннуур игин диэбит курдук. Геннадий дьэ үлэҥ хайысхатын кэпсээ эрэ баһаалыста. Оттон бии мин үлэм хайысхата диэн системное администрирование диэн ол республика сервердарын көрөн дьаһайан олоробун. Уонна пользователлэр техникаларын хайыбыт, обслуживайдыбыт, адьыннаана, хайаатаана оҥорон биэрэбит эбэтэр туомит программалара ыһылыннахтарына хайыбыт көннөрөн биэрэбит, көмөлөһөн биэрэбит оҕустарга. Билигин бу пандемия кэмигэр эһиги үлэҕит хайдах быһыылаахтык барарый? Отто ыарахан диэххэ сөп. Үксүн бу билигин удаленно олорон үлэлиибит. Онно, конечно, нюанстар бааллар. Дьоннору кытта үлэлэһэргэ, хайыырга удаленно киирэн үлэлиибит, көмөлөһөбүт. Билигин дьэ почта үлэһиттэрэ хайдах үлэлииллэрий диэн онтон үгүс дьон эргэ интириэһиргиир буолуохтаах дьэ урукку кэмҥэ дьэ почтальон дьиэҕэ кэлэн дьааһык хаалларар буолар бу өйүн өттүтүн эһиги төһө билэҕитий хайдаҕый Эһиэнэ үксүгэр ити IT өттүтэ эбит дии. IT өттүтэ. Ото иһин биир программаларын, оператордар үлэлиир программаларын билэбит. Почтальоннарын хайдах сылдьалларын иһин биир истэ көрө сылдьабыт. Оннотон почта олох чаастан чааскылы тутуһар булла ди. Онно дек ити компьютердара холбонулара эгин бартан оччоҕуна Геннадий хонтуруллулар онда ну. Отто ону курдук диэххэ. Аха. Онно ол хайыбыт. Ото удаленно барытын Манаан олоробут, хайыбыт настройкалыыбыт, өлбөх ол ньымалара өлбөх дьигинэн барытын кэпсээтэххинэ ынырык ыарахан терминологиялаах туохтар. Ото ити билигин хаартыскалары көрдөрүөхтэр көрө олоробут итиннэ көрдөххө көхтөөх баайыктык онно-манна дьэлби кыттар аҕай биккитти. Ити туһунан Бараска көҥкүүлээн кэлбиппит Геннадий Квисканин кыттыбыта. Ый, аха. Ол курдук туох предприятие да иһигэр буолар мероприятиеларга барытыгар кыттабыт. Аха. Биир тэрилтэҕэ кэргэҥҥин кытта үлэлиир хайдаҕый? Дьиэҕэр кэргэниҥ баар, үлэҕэр кэргэниҥ баар, дьэ, бу өттүтүн баалыстаһырдатыҥ эрэ. Хайдаҕый? По друг другу не приходится диэн курдук. Ол аата ким ханна сылдьарын бартын тугу үлэлиирин иин бартын билэ сылдьар буолар. Хэмиэннэ халаҕатыгар барар буолуохтааххыт, үлэҕититтэн дьиэҕитигэр кэлэргэ эмиэ. Плюстара эмиэ да элбэх курдук эбит аа? Элбэх аһаа. Бэҕэт туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Холобур, үлэҕитигэр бараргытыгар оо дьэ бүгүн ону хайыахтаахпын иин диэн туох ыарахаттар баалларый? Барыта үчүгэй дэҥҥэ ду. Улахан. Бу республика почтатын барытын бу Геннадийдаах көрөн олорор буоллаххыт. Үлэлэрин хамнастарын, ким хаска кэлэрин, барарын, барыта контрол, учет. Үлэһиттэрэ да баар буолуохтарын сөп эһиги эҕэрдэҕитин истэбит. Бастатан туран кэргэммин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Киниэхэ бүгүн этэргэ дылы дворчты күнүнэн. Наһаа үчүгэй оҕолор таххыбыттар диэн биһиэхэ манна ватсапка хуруйаллар уонна оттон чахчы даҕаны бүгүн Геннадийга умнуллубат төрөөбүт күн буолла. Сарсыардаттан дьэ төрөөбүт күнүгэр күөх экраҥҥа таҕыста. Онон дьэ Геннадий эйиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Ыал аҕа баһылыгар Дор почта күнүнэн эһиги дьиэ кэргэн наһаа интэриэһинэй бата чахчы биир тэрилтэҕэ иккиэн дьэ бу почта эйгэтигэр үлэлииллэр диэн. Онон махтал эпииргэ таххыбыккытыгар онно өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Эһиэхэ ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Аха. Наһаа үчүгэй. Дьэ ити курдук. Интэриэһинэй дьиэ кэргэн. Кырдьык даҕаны кэргэнниилэр биир тэрилтэҕэ үлэлииллэрэ кулара биһиэхэ хампаанньаҕа даҕаны элбэхтэр дии. Биһиэхэ эмиэ бааллар дии. Оны эн туох дьаһаныгар то бэйэҥ биир бэйэҥ. Биир бэйэм отон туох дьаһаныах. Биир толкуйдаах, биир туохха сылдьар буоллахтара дии. Барыта биир туохха. Ол эрэн ахтыспаппыт буолан хаалар диэтэ дии. Эн туох дьаһаныгын сөбүлээбэккин быһылаах. Билбэтим хандар улаханнык сэҥээрбэт курдукпун. Отон икки тус-туспа эйгэҕэ үлэлиир эмиэ хадыр интэриэһинэй буолуо дьэ. Холобура кини туспа туора хонуннаах кэлиэ, мин туспа хонуннаах тиийиэ. Уонна чэйдии олорон сериал бэйэбитин атын ким тугу иһитиспитин, ким тугу хайаабытын кэпсэтэр эмиэ ордук буолуо дии саныыбын. Көрдүөргэ барын истэхэ эмиэ кэргэнин хааман иһэрин буолар Привет инньэн баран ааҕында. Сөп. Биһиэхэ манытан сериалбытыгар эмиэ хоруйбуттар эбит. Сөп. Чиэһинэй дьоннор бааллар кыргыттар курдук наһаа таҥныахтарын баҕараллар да харчылара суох буолан таҥныбар диэни оннук хаһан да көрбөтөҕүм. Киһи оҕолорун наар үчүгэй кынаһатыыр, үлэлээн пенсиятынан да таҥыннарар буоллаҕа дии, оҕоттон итэҕэс оҥорумаары диэн этэллэр. Онон оҕолор үөрэхтэнэн үлэһит буолан баран биирдэ бэйэлэрэ таҥналлар ээ диэн манна суруйаллар. Кыргыттары өйдүүр дьон эмиэ бааллар эбит. Ата ити таҥас диэбиккэ дылы билигин оҕолор оннооҕор бу преподавателлэринээҕэр, учууталларынааҕар маанытык таҥналлар. Ити эмиэ хайдах эрэ дии саныыбын. Бутах да. Үчүгэйдик таҥналлар диэн таҥастара маана диэн этэҕин да. Аһара мааны буолаллар. Оннук эмиэ буолуон сөп. Оттон Оҕотуттан буолуо, таҥаска наадыйбат киһи диэн эмиэ баара. Таҥас туһунан токкуйдуур дьон эмиэ бааллар, таҥаска олох наадыйбат дьоннор эмиэ бааллар. Манна илдьит кэлбитсэ, аан дойдутааҕы почта күнүнэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар үлэлиир Илина Сардаананы истинник эҕэрдэлиибит. Сардаана почта эйгэтигэр үлэлиир эбит. Баҕарабыт доруобуйаны, оҕолоруҥ сиэннэриҥ этэҥҥэ ыалдьыбакка сылдьалларыгар үлэҕэр ситиһиини диэн ыыталлар. Аха. Үтүө күнүнэн почта үлэһиттэригэр эҕэрдэ почта үлэһиттэрэ клиеннэри кытта үлэлэригэр культураны уонна болҕомтону баҕарыам этэ диэн манна баҕаһына эмиэ баар. Уонна почтаҕа тиийдэххэ уонна били туох наар атыылаһа турар буолааччылар дии. Кэмбиэр. Кэмбиэр уонна маннык Марка. Марка уонна маннык лотерея курдугунан. Аа маннык кыра туохтарга спорт лото диэннэр эбэһэт кэлэн очередтаан турар буолааччылар дии. Оны эмиэ спорт лотоға кырдьык элбэх дьон сүйэр иин быһылаах. Билбэтим ону. Аха. Сөп биһи билигин салгыы барабыт скайпка холбонобут. Аха кэлэликтиэтилэр. Аха билигин буоллааны биһиги бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук опсана бу Саха национальнай көрдөрүү компанияны Хорох дьонно били хүтэрин кэспит түгэннэр эмиэ бар дии. Ханна көрөбүтүй, хайыбытый диэн. Онуоха дьэ бу приложение сыһыары, телефоҥҥа сыһыары бу НВК киэнэ. таһаардыбыт. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон өскөтүн эһиги кулара атын кабельга дуу, тарелкаҕа дуу, эбэтэр цифраҕа көрүөххүтүн баарар буоллаххына, дьэ хайдах көрөбүтүй бу туһунан кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, биһиги Сахабыт телевидениета түөрт сүрүн каналлаах, ол курдук Якутия сүүрбэтүөнт, Мамонт уонна НВК Саха, НВК HD. Бу каналлары республика олохтоохторо тус-туспа площадкаларга көрөр кыахтаахтар. Уруккутунан биллэрин курдук аналоговай вещаниеҕа биһиэхэ НВК Саха HD 24 час көрдөрөр республика үрдүнэн. Онтон куораттарга Дьокуускай, Ленскэй, Мирнэй, Алдан, Нерюнгри курдук куораттарга Якутия 24 телеканал көстөр. Ити аналоговай вещание домашний антеннанан. Онтон кабельнай оператордарга кинилэр элбэхтэр. Кабельнай оператордар биһиги үксүн ол оператордарга республика үрдүнэн үс каналбыт үһүөн бааллар. Холобура, Ростелекомҥа үс үс канал үһүөн бааллар, ТТК-ҕа, IPTV-га үс канал бааллар, кабельнайга икки канал баар. Билайн уруккута Гелиос ТВ аналоговай цифровой диэҥҥэ биһиэхэ икки каналбыт баар. ТЦТР диэҥҥэ үс каналбыт көстөр. Итинник кабельнай оператордарга үксүгэр республика үрдүгэр баалларга биһи барытыгар баарбыт. Онтон НТВ Плюс диэн спутниковай каналга НВК Саха уонна Мамон телеканал көстөр. Саха сиригэр саамай улахан абоненнаах Орион Экспресс телекартатыгар, ол эбэтэр Тэриэккэ нөҥүө телевизор көрөр дьоҥҥо НВК Саха кэлэр. Көрдөрөр иһитиннэрэр үлэ манан эрэ бүппэт. Көрдөрөр дьоммутун, аудиториябытын хаҥатар сыалтан элбэх үлэни ыытабыт. Холобура, бу LG, Samsung курдук компания телевизордарыгар билигин Smart TV приложениены киллэрбиппит. Кинилэр билигин телевизор атыластахтарынан бу көрөөччү телевизор атылаһан баран бу приложениены холбоотоҕуна интернеттаах буоллаҕына биһигини босхо булан көрөр. Онон сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах национальнай телевидение аан дойдуну хабар. Бу маннык площадкаларга эмиэ баарбыт. Өссө бу бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан саҥа НВК Саха диэн сыһыарыыны приложениены сүрэхтиэхтээхпит. Бу сыһыарыыны Play Market-тан эбэтэр анал кодунан сирдэтэн телефоҥҥутугар хачайдаан ылыаххытын сөп. Саха телевидениетын сэргэх биэриилэрин Сорохтор Очо көрбөппүт, көстүбэт биһиэхэ ити НВК-ны хаппаат диэн этээчилэр. Дьэ, ону эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу сотовайгытыгар киирэҕит Play Market-тан НВК Саха диэн суруйдаххытына бу сыһыары эһиэхэ тиийэн кэлэр. Уонна эһиги буор босхо көрүөххүтүн сөп буолар диэн этэбит. Сеп? Биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр сеп. Ааҕан иһитиннэриим эрэ. Өлөөн улууһугар Арассыыйа почтатын үлэһиттэрин салайааччыларын Ульяна Капитоновнаны эҕэрдэлиибит. Икки төгүл үөрүүлээх түгэнинэн бу күн саҥа почта дьиэтэ үлэҕэ киирбитинэн Ульяна Капитоновна өр сыллааҕы туруорсубут баҕа санаата туолбутунан ситиһиини, сайдыыны, доруобуйаны, эҕэрдэни кытта Мария. Тустарынан бииргэ үлэлииллэрэ хайдаҕа диэн кэсэппиппитигэр манна уруйдулар быһылаах. Дорооболорун Гея Алексеевич кэргэнниилэргит туо киинэҕэ олоххо барыта баары көрдөрөллөр диэбиттэр. Били Алексей миин кытта үлэлиирин сөбүлээбэккэ инник куһаҕан диэтэ, оттон Гея үчүгэй диэтэ диэн аатылар быһыылаах. Оо, биһи кэргэннилэр буолбатахпыт. Биһи оттон бииргэ үлэлиир биир дэлээхтэр буолар буоллахпыт дии. Сеп, биһи салгыы билигин Сибиир баар. Нам улууһун Арбын бөһүөлэгин почта дьону үгүстэрин эҕэрдэлээбиттэр. Уус Алдан Бороҕон почтатын диэн аахтыҥ да? Аха, тиэрдэллэр. Ото кыдьык почта үлэтэ, почтальон үлэтэ сүрдээх ыарахан итилээх буолла. Аны ыттаах ыаллар им бар бу. Ыттаах ыалтар мин хаамай онтон хайыбын. Сурутуу туһунан биһиэхэ кэпсиир. Забота артыһаннаах буоллаххыт онон эҕэрдэлиибит. Она дьэ бу чэпчэтиилээх Үлэһиттэрин ититик эҕэрдэлиибит. Биһиги үлэҕит биһиги чэпчэтиилээх урутуу декадата буола турар. Ол чэпчэтинэн Билигин этиэм бастакы зонаҕа билигин пандемия карантин бириэмэтигэр эһиги онлайн подписка оҥотторуоххутун сөп. Опсана хурутааччы эһиэхэ хайдаҕый ахсаана элбиир дуу? Оларын биһиги аҕааччыларбытын өстө элбэтэ. Ону тэҥэ бу саҥа ыһыыры биһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах семья диэн биэрэр. Ону таһынан Ксения Ивашковская диэн эмиэ дьиэ кэргэн психолога бэйэтин сүбэтин-аматын биэрэр. Ону таһынан биһиги фишкабыт диэхтээх. Үһүс, төрдүс төгүлүн таххар биһиэхэ спортивнай сыһыарыы бары бэккэ билэҕит Дьулурҕан диэн сыһыарыы. Ол биһиэхэ забота аччахаһыт иһинэн тахсар буолла. Билигин баҕар көрөөччүлэрбит дьэ бу хаһыат уһуртарыахха наада эбит диэн санаалара эмиэ киирбиттэрэ буолуо. Ону дьэ хаһан да хаһыаты уһуртарбатах дьон эмиэ баар буолуохтарын сөп буо. Хайдах уһуртарабытый уонна дьэ бу сүрүн бу хаһыат ыала хоруга туохха сытарый, атын хаһыаттартан уратыта туох хайдаҕый? Оттон биһиги хаһыаппытын почта бары отделениеларыгар барытыгар тиийэн суруттарыаххытын сөп. Өссө төгүл онлайн подписканан эмиэ суруттуоххутун сөп. Онтон биһиги хаһыап сүрүн суолтата бу социальнай хайысхалаах. Онтон аҕам саастаах дьоҥҥо, инбэлииттэргэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. Онтон биһиги ааҕааччыларбытын элбэтээрибит уонна хаһыаппыт олус интэриэһинэй буоллун диэн ити эбии сыһыарыылары киллэрэн биэрдибит. Оннуттан биһиги суруналыыстарбыт, кэрэспэндьиэннэрбит олус бэртээхэй авторскай статьяларын ааҕыахтарын биһиэхэ. Оттон аныгы олох тэтиминэн электроннай игин көрүҥэ баар буолуон сөп да? Биһиги Саха бэчээт сайтын иһинэн электроннай вариант диэн булбакка биһиги авторскай статьяларбытын олус интэриэһинэй статьяларбытын сайтка таһаарабыт. Онтон биһиги ити билиҥҥи олох ирдэбилинэн биһиги блогердаргыт төлөлүүбүт. Ол курдук дьүөрэлээн ити юрист блогер тахсабыт, кини сүбэтин, кини биһи хаһыппытын кэпсиир, биһи кини материалын таһаарабыт. Ону таһынан ити бу дьулурҕан сыһырыбыт эмиэ итинник киэҥ хабааннаахтык үлэлээн барыаҕа диэн этэбит. Сөп, Василий Николаевич, бу үтүө сыры тахсан, дьэ, бу хаһыатыҥ туһунан сиһилии бар дьоҥҥо иһитиннэрбиккэр махтанабыт. Оннотон хаһыат элбэх сурутааччылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук күндү көрөөччүлэр бу маннык забота арчы чэпчэтиилээх сурутуутун мүлчү туппаккаҕыт эһиги де бу аҕам саастаах дьоҥҥо хуртуоххутун сөп онуттан манна туһалаах сүбэлэр бар диэтэ бу бэтэрээҥҥэ сыһыарыы дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах бу психолог сүбэтэ онон дьэ кытаатыҥ мүлчү тутумаҥ түгэни. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Студия ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин. Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолабыт, санатабыт. Бүгүн алтынньы тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ, бээтинсэ. Киһи хадара бээтинсэҕэ диэри үлэлииригэр хин манна хадара халайбыкка индылы буолар. Дьэ, ол иһин хадара сарсыардаттан туран киһи хадара маны тыллаҥныахтаах. Дьэ, бу нэдиэлэм бүтэһик бээтинсэ күнүн хадара түмүктүүр курдук наһаа үчүгдүк үлэлиэхтээхпин, барыта табыллыахтаах диэн олох илиилэргитин, атахтаргытын, туоххутун барытын олох эччэйэн биэриэхтээх. Оччо киһи сарсыардаттан уһуктар диэн этэллэр. Чахчы күһүн киһи хадара маннык утуктаабыт курдук буолуон сөп, халлаан баттыыр диэн буолуон сөп. Ону барытын киэр илгэн кэбиһиҥ уонна бүгүҥҥү күнүм, бээтинсэ күнүм барыта сатаныахтаах, барыта этэҥҥэ буолуохтаах диэн үөрэн-көтөн тураҥҥыт дьэ бу күҥҥүтүн саҕалааҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан халлаантан чахчы барыта тутулуктаах диэбит. Онон дьэ халлаан туругун билигин биһиги эһиэхэ анааммыт иһитиннэрэбит. Алексей Лукин ааҕан иһитиннэриэ эһиэхэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 5-4 градус тымныы этэ, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 5-3 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылыйыа. Соҕуруу улуустарга 4 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга бу сарсыарда 3-2 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылыйыа. Арҕаа улуустарга 4-2 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас, Халыма-Ньигир улуустарыгар 5 градус тымныы 0, күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 3-2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, 2 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 9-4 градус тымныы этэ, күнүһүн 5-1 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сүкүндэҕэ 2-7 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 4-6 градус сылыйыаҕа. Маннык оттон күһүҥҥү күннэргэ олус элбэх бырааһынньыктар буолааччылар дии. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн туран бу уруу малааһын диэн, үбүлүөй диэн, оҕо төрөөбүт күннэрэ, Ону маннык тэрээһин... Онно кэлэр нэдиэлэттэн ийэ күнэ хаҕаланар. Ийэ күнэ хаҕаланар, ону били кылааһынан ыларыым буолааччыбыт. Ийэлэрбитин эҕэрдэлээн аккырыыкка бэлэх туттаран. Бу маннык бырааһынньыктары олох оҥорбоккутугар, эһиэхэ бу кабыргытыгар сүбэлиэхпит этэ инник элбэх киһи мустар ити бырааһынньыктарын үбүлүөй буоллун, араас хыбаайбалар буоллуннар, инник бырааһынньыктар тэриллиэ уохтаахтар. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаныҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Бу оонньуу буолбатах, бу олох, онон баһаалыста киһи эппиэтинэстээхтик сыһыннаһыҥ, бэчээккэлэргитин, мааскаларгытын барытын кэтэ сылдьыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Күнтэн күн ахсын эһиги истэ тураҕыт, дьон олус элбэх ыалдьар буолла. Онон оттон киһи бэйэтин харыстан, бэйэҕин харыстаммат буолхайын төрөппүттэргин санаа, оҕолоргун санаа, онон баһаалыста мааскаҕытын, бэрчээккэҕитин кэтэ сылдьыҥ. Бэйэҕин харыстаа, уонна тулалыыр дьоҥҥун-сэргэҕин эмиэ харыстыыр буоллаҕын дьэ оччотугар. Оннуттан сонуннарга тугу этэллэрий, ону билигин биһиги сонуннары болҕойуохха. Саха Сирэ информационный биэрии сырдааҥы биэриитин көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Ил Дархан Саха Сирин оройуоннарыгар эм-том сыанатын контролун күүһүрдэргэ соруйда. Республикатааҕы суһал штаб киһитинэрбиттэринэн билигин аптеканы эминэн хааччыйыы боппуруоһа сытыытык турар. Аптекалар үлэлэрин күн ахсын контроллууллар. Промышленность уонна геология министиэрстибэтэ социальнай ситимнэринэн киирбит нэһилиэнньэ боппуруостарыгар эппиэттэрин таһаарар. Саха сирин олохтоохторо уонна промышленнай тэрилтэлэр көмүһү хостооһуҥҥа квота биэриитин чуолкайдастылар диэн ЕСИА-ҕа тустаах тэрилтэ иһитиннэрдэ. Министиэрстибэ республика иһигэр-уотугар кыһыл көмүһү хостооһуҥҥа квота түҥэтиитин тохтоторун туһунан иһитиннэрэр, билигин хостооһун таһымын бигэргэппит техническэй бырайыактарга уонна атын бырайыактыыр докумуоннарга олоҕуран быһаараллар. Аны мантан инньэ климаты чинчийии судургу буолуо, ол курдук Өлүөнэ очуостарыгар бастакы метеостанцияны туруордулар. Бу көмөтүнэн биоэкологическай кэтээн көрүү систиэмэтэ оҥоһуллар, онно сыл устата айылҕа көстүүтүн динамикатын кэтээн көрүөхтэрэ. Манна бастаан утаа национальнай парка территориятын туһунан иһитиннэрии, ньуурун уратыта, үүнээйитэ итиэннэ халлаан туруга киириэҕэ. Саха сирин гражданскай авиациятын 95 сыла буолла. Бу күн бүгүнүгэр диэри авиация республика үгүс нэһилиэнньэлээх пууннарыгар төгүрүк сыл сырыыны хааччыйар соҕотох транспорт көрүҥэ буолар. Ону таһынан лүөччүктэр социальнай суолталаах аһы-үөлү, табаары, суола-иһэ суох ыраах ытар нэһилиэктэргэ кыра кэм иһигэр тиксэрэллэр. Дьокуускайга ахсыс эдэр профессионаллар национальнай чемпионат кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Быйылгы сылга республика сүүмэрдэммит хамаандата бэйэтин көрдөрүүтүн 10 позициянан тупсаран бастыҥ прогресс номинацияҕа бастаата. Балаҕан ыйын 6 сүбэ биирис күннэригэр ыытыллыбыт чемпионатка дойду үрдүнэн үс тыһыынчаттан тахса киһи күрэхтэстэ. Республика 74 компетенцияҕа кыттыбытыттан 24 наҕарааданы ылла. Ол курдук 9 мэтээли уонна 15 медальону. Ааспыт сылга Саха сирэ түөрт мэтээллээҕэ уонна биир медальоннааҕа эрэ. Бастакыбын хайатым. Кытынным бу маннык конкурска, улахан конкурска. Вот, мини буоллаҕына аан бастакы буоллаҕа тугум ыарахаттардаах этим. Аны буолана кыттарбыттан өһөбүлээбитим ахан. Потому что киһи төһөннөн ыараханы көрсөрдөҕүнэ оччонон хайыыр диye кыттыган өссө баҕарар. Мин кырабыттан буоллаан турбаахаппына сырыы көрөөччүм. Вообще бэйэм жестко хайыахпын баҕарбытым. Ресторан арыйыахпын баҕарбытым, дьоннору үөрдүөхпүн баҕарбытым күн сарытын кэһэҥҥэ дылы чыаба астарынан. Уонна буолла омук сиригэр тахыахпын баҕарабын, уонна сахалыы маннык астары оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги компаниябыт республика олохтоохторун саха телевидениетын күннэн эҕэрдэлээн туран саҥа мобильнай сыһыарын таһаарда. Манна быһа эфири биэриилэр программаларын, сонуннары көрүөххүтүн, сахалыы сериаллар сайтарыгар быһалыы киириэххитин, биһиэхэ сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Быйылгы сезоҥҥа биирдэ бииргэ бастыҥ, күөрчэх, бүгүн, онтон да атын элбэх саҥа биэрии таҕыста. Сыһыарыы төлөпүөннэргэ барытыгар барсар, элбэх миэстэни ылбат. Нарафаминскайга алтынньы 15 күнүгэр көҥүл тустууга Россия чемпионата стартыыр киирсиилэр онлайн киэбинэн көрдөрүллүөхтэрэ. Маны сэргэ быйылгы күрэхтэһиигэ кыттааччы ахсааныгар хааччахтааһыннары киллэрдилэр. Ол иһин дойду сүрүн көбүөрүгэр Саха сириттэн 10 тустуу ыҥырылынна, бутуунан ЕСИА хоруйар. Урукку өттүгэр маннык чемпионатка Саха сириттэн 20-30 спортсмен кыттар буоллаҕына, быйыл пандемиянан сибээстээн эрэгийиэннэргэ хааччахтааһыннар киллэрилиннилэр. Хас биирдии ыйааһыҥҥа 16-лыы эрэ тустуу киирсэр. Онон турнирга 160 эрэ бөҕөс кыттар быраабылла. Бары коронавируска анализ туттараллар. Саха сирин Арыйаан Тютрин, Айал Белолюбскай, Петр Константинов, Петр Копылов, Алексей Копылов, Георгий Окне 15-19 күнүгэр буолуоҕа. Хасырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Түгүл почта туһунан чахчылары билиһиннэрэбит. 1984 сыллаахха Эллен Форман диэн киһи кэргэнигэр саамай уһун суругу суруйбут. Ол курдук сурук, уу, туох элбэҕэй да бу. Бу хас диэн буоларый? Мөлүйүөн. Мөлүйүөн 402 344 тыллаах эбит. Улахан почта үлэһиттэрдээх Америка холбоһуктаах штаттара буолар. Онно 870 тыһыынча киһи үлэлиир эбит. Ол курдук аан аналлаахтара. Биир мүнүүтэҕэ аан дойду үрдүнэн почта салааларынан 5 мөлүйүөн кэриҥэ сурук ааһар. Сыллаахха биирдэ тиийиэхтээх сиригэр тиэрдиллибит. Онтон саамай кырдьаҕас почта сала Стрит 221 быта. Ити курдук Алтынньы ый 14 күнүттэн сааскы Ньукуолуҥҥа дылы 220 хонук баар. Айааран, буйааран айанын саҕалыыр. Билигин алтынньы ый онтон бу Бенеников турника дьэ хаардаах сигирээн хаар хаардаах арда билигин температура түүҥҥэ өттүгэр 2-4 градус тымныы күнүһүн 2-1 градус сылаас онто кэлэр илэ түүҥҥэ өттүгэр 6-7 градус тымныы күнүһүн 1-2 градус күнүһүн 2 1 градус тымныы буолар эмиэ тоҥоруу саҕаланан барар сөҥүүтэ суох. Онтон Өймөкөөн улууһугар буоллаҕына дьаҕманна үрдээх интэриэһинэй туох күн-дьыл кэтэһэр. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска. Эҥэр улуустарга манна температура эмиэ билигин үчүгэйдик турар. Күнүскү өттүгэр 1 градус сылаас курдук. Түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн эмиэ 4-5 градус тымныы, эмиэ тоҥоруу саҕаламмытынан барар. Халыма Индигир улуустарга ыла температура билигин үчүгэй курдук. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 4 6 градус тымныы күнүн 2-1 градус тымныы. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы болар уонна күнүһүн 2-3 градус төттөрүтүн сылыйар. Онон Өймөкөөҥҥө даҕаны уонна Бумуобаҕа даҕаны төттөрүтүн сылаас кэлэн эрэр. Арҕаа Арктика улуустарыгар буолар билигин түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14-10 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-7 градус курдук уонна улахан сөҥүү суох. Уонна маны күүстээх буурҕалар 11-ис уонна 13-үс сыылларга буурҕалар түһэллэр. Алтынньы ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрү түмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэ курдук ханна даҕаны халлааммыт сылаас, уопсайынан бу уһун күһүн кэллэ дии. Онон дьэ маннык сылаас күһүҥҥэ киһи үлэлээн-хамсаан тугу дьыалаларын үүрэригэр барытын оттон кытаатан туох баар наадаларгытын ситиһэн хаалыҥ диэн ыҥырабыт. Тымныыга Туох били киинэҕэ э санаа кэлбит сөп. Саҥа көстөр киирэ туһунан эттэххэ олоххо баар көстүү аҕа баһылык сөрү сөпкө барытын оҥорор. Харчы туһа диэн үлэтин истибэккэ олордоҕуна табыллыбат. Эдэр ыччакка премьер буолла, итинник дьон элбэх буоллаҕына дьэ олохпут тупсуо этэ. Үлэ көстүө буоллаҕа дии, ийэ киһи кэргэнигэр кыыһырбакка, эрэх-турах эрэнэн, төһүү күүс буолара буоллар, аҕа киһи санаатыгар да үчүгэй буолуо этэ. Онтон кыргыттар эдэрдэр таҥныахтарын баҕараллар. Ол гынан баран төрөппүттэрин өйдүө эбиттэр. Таҥнан эрэр таҥнан эрэр таҥас баар буоллаҕына тохтоон да эриэтилэр буолла. Убайдар аҕалара үлэлээн бардахтарына харчы даҕаны баар буолуо. Онтон ыла дьэ олохторо тупсуо. Онон ханнык баҕарар түбэлтэҕэ бэйэ-бэйэҕитин убаастаһыҥ, өйдөөҥ, дьолу эрэ түстүһүҥ. Манна хоруйбуттар онто тоҕо ити ийэлэр үлэлээбитий бараларыттан үлэ ирдиир диэбит уонна хаатар баайыа ду хайыа ду эбит игин диэн манна Ото баайа олорор дьэ. Ото билэ онон баҕар эргиниэн диэн этэллэр быһалаа. Ото ийэ киһи дьиэ кэргэн онтон туох баар тугун тутан олорооччу буолар буоллаа дьаһайан көрөн истэн ас астаан хайаан ото ти Пенсиялаах А? Пенсияда. Олох олох билер олох ыаллыылар Сеттер бүтүн кур пенсиядатын хайы боден да. Томпор районун Кириэс Халдьаайы почтатын үлэһиттерин халаяччытын Полина Гаврильевна Жиркованы идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Бэриниилээх үлэҕитигэр дьону куруук үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр өссө ааҕабын. Томпо районун Кириэс Халдьаайы почтатын үлэһиттэрин салайааччы Полина Гаврильевна Жиркованы идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Бэриниилээх үлэҕитигэр дьону куруук үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр махтанабыт диэн ыыталлар. Пенсиялээх Ата биһиги биэриибитин салгыы ыытыахха диэ. Билин биир сюжеты көрөн ааһыахпыт. Ол курдук ис санааттан этиллэр баҕа санаа уонна ырыа доҕуһуллаах бэлэх туһах. Ол курдук Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин дьаһалтата уонна улуус культураҕа салаатын үлэһиттэрэ ытык кырдьаҕастары аҕам саастаах күннэринэн эҕэрдэлээтилэр, дьиэ тас үлэтигэр көмөлөстүлэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Үүттээх чэйгин куттакына наҕыл Ылбаҕай ырыа көмүс дорҕооно кулуупка, пааркаҕа буолбатах, тэлгэһэҕэ дьиэ таһыгар дьиэрэйэр. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин дьаһалтата улуус культураҕа салаатын үлэһиттэрин кытта маннык күргүөмүнэн тахсан ытык кырдьаҕастарга ис сүрэхтэн үтүө баҕа санааларын анаатылар. Бэйэҕит кырыстаммакка үлэлээбит үлэ геройдара буоларгытынан эдэр көлүөнэҕэ холобур оҥостон эһиэхэ истиҥник, дириҥник махтанабыт. Олох аһыытын-ньулуунун эт хааннарынан билбит, сэрии ыар кэмин курда таһарбыт хас биир кырдьаҕас олоҕо туһунан история Анна Михайлова 1931 сыллаахха күн сирин көрөн сэрии аас-туор кэмигэр уонуттан саҥа тахсыбыта. Ол да үрдүнэн саас ыһыыга, сайынын ходуһаҕа буһара-хатара. Өссө биэн үс массыынанан бэрэбинэлэри тиэйсэн эр киһи кэриэтэ хотуулаахтык үлэлээбитэ. Оҕобут хоһуун диэн удаарынньык гынан диэн ыстакаанабы эрэ буолбатаҕым кырам баппаллаах дии. Кулууп тутуутугар, балыыһа тутуутугар ол онно угуһуна киирэн ооло уҥуортан чаллыр биэрэгинэн ойууртан аҕалар этибит бэрэмэнэни. Онно иккилии көлө биирдии бэйэбитигэр. Таас баттаан билигин кырдьаҕастар тэлгэһэлэриттэн тэйбэттэр, эдэр саас эрчимнээх кэмин эргитэ саныыллар. 68 саастаах Екатерина Егоровна киинэ түспүт сирэ Сунтаар улууһа. 1952 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ыал буолан сөбүлээн олохсуйбута. Кини түөрдэн сыл повардаабыта. Минньигэс аһын билигин да дьон өйдүүр, хайгыыр. Ытык кырдьаҕас сүүрбэттэн тахса хос сиэннээх, урут нэһилиэк культурнай олоҕор мэлдьи кыттара. Урут култуураларга сылдьар этим, онно туохха кыттыһар этим, дьулуурдарга дьулуурдар кыттыылаахтар билэриҥ булу. Дьолох баар хуох механизммыт хамсатааччылар эти. Бөһүөлэкпит улууспут киэнэ. Аҕам саастаахтар күннэринэн барыта 21 бэтэрээни эҕэрдэлээтилэр. Сорох кырдьаҕастар ааннарын айаҕар олорон ыллам ырыаны истэн улахан түһүлгэҕэ сылдьар курдук сананнылар. Ырыа-тойук доҕуһуолунан өссө бу күн олохтоох бэйэ бородууксуйатын кэһиилэнэн кэллилэр. Үүт, сүөгэй, чөчөгөй, кырдьаҕас дьон саамай сөбүлүүр, күн ахсын аһыыр астара буоллаҕа. Кыра хэмэйит бэлэхтээхпит, кэһиилээхпит. Манна ууруом. Төһө да сааһырдаллар, аҕам саастаахтар таах олорботтор. Ким кыахтааҕынан дьиэ үлэтин үмүрүтүһэр. Билигин да кыанарбынан тиэргэммин харбыы сылдьабын. Кыра-кыратык хамнанабын, халгын иһиэри. Инньэ гыннахпына иһин һээ курдук буолабын. Оотто кыаммаппын диэн олох ытына тахна ытына Санаа күүһэ кырдьар сааска бэриммэт, онно өссө тирэх буолан айар биригээдэ кураанах маһы хайыта охсон утары саһааннаан кэбистилэр, сорох бэтэрээҥҥэ оҕуруотун сиригэр кумах куттулар, буор тастылар. Ыар кэмнэри аччыктаан, тоҥон-хатан улааппыт эбит буоллахтара. Биһиги билигин кинилэргэ көмөлөһөр, кинилэргэ болҕомто уурар ытык иэспит буолар. Ытык иэс, ытыктабыл, сүгүрүйүү, чахчыта да албан ааттаах аҕа көлүөнэ бүгүҥҥү дьоллоох олохпутун түстээтэҕэ. Онон маннык үтүө хамсааһын Үөһээ Бүлүүгэ салҕанар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Александр Николаев, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук дьэ Looks Like Association диэн бу телефоҥҥа сыһыарыы оонньуу күн сирин көрдө. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ оонньуу ааптара Яков Ефремов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бэт интэриэһинэй арааската оонньуу тахсыбыт быһыылаах. Дьэ бу оонньуу тутулун уонна туох анааттан оҥоһуллубутун баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Та Looks Like Association диэн логическай үнү. Сыала-соруга ассоциация диэн билэбит бары. Туохха майгынныыра, хайдах туох связьтааҕын иһин булан боростойдук оннук связь оҕоруохтаах онньугу тэп. Онто хайдах оһоллуут диэтэхтинэ икки ый курдук хаҥалаабыппыт. Хаҥалааччылар да бу мая мая хэлинэтигэр дьоннор мустан туох оҕобуттара толкуй тугу оҕоробут майына хадда хайынарабыт мэҥэ халаа хаддара хайынарыха наада диэн опсуйанан тугар улахан тугура оҕоруохпутун баҕарабыт диэн мустууттара алаячыбыт Андреев Прокопий болар ону хотуруна хара миин ыҥырбыттара мен учутал этим малхаана программирование үөрэтэр этим ол иһин хин сыстаҥын бэйэм даҕаны иллэҥ бириэмэбэр инник оонньуулары оҕорор туох хоббим курдук этэ. Ол иһин эгэнэн эрэ үөрүү көтүнэн кэлэн үлэлэһэбин, идеялардаахпын диэтибит. Хамаандата хомуйуоха диэн буолла. Ол оннук диэбитин кэннэ студеннары, оскуола оҕолорун барыларын мунньан хаста хүрбэччэ оҕо буолан үлэһиттэр даҕаны оҕолор да буолан тэҥҥэ толкуй барда. Тугу оҥоробут, хайдах оонньууну оҥоробут диэн аны. Это ол мозговой штурм диэн буолан били бастаан бастаан идея хайдах тахыахтааҕы ким да билбэт тугу оҥорор. Амунньахты олороргутун олох харахпар көрдүм. Уопсай толкуй. Уопсай толкуй. Аны ол хаҕана били карантин иин була иһин проблемный это бастаан олох дистанционно толкуйдаан хайаан онтон чао биир туохха киириммит итинник тугу Биэхэ манна баалса холбоон көрдөрүҥ эрэ видеоны ити оонньуу хайдах быһыылаахтык барарын билин көрүөхпүт. Бу Хартыҥкалар бэриллэллэр. Бастакы бүтэһик ону хайыыллар. Ассоциация логическая цепочка по порядку туруоруохтаахтар. Холбур ити завод көһүннэ, лаборатория көһүннэ, крыса көһүннэ, уонна бүтэһик туннель көһүннэ. Итинник Холбур завод туохха майгынныырый лабораторный завод ти лаборатория заводта лабораторная крыса диэн тема тема бар крыса туннельга бар диэн курдук инник инник саһалаан хас да уровень ба өйү сайыннарга Ото бу хас саастаах оҕолорго аналлааҕа? Аналлаах те. Ото оҕолорго улахан оҕолорго эмиэ улахан дьоҥҥо эмиэ буолла. Олох кыралар хатаан хайахтара оҕолорго хаҥа үөрэнэ бастакы класстарын олор хаҥа хайах токкуйдан Дьэ токкуйдуур буолбут оҕолорго ити араарар үчүгэйи куһаҕан араарар буоллахтарын тутатына оонньуохтарын сөп буолар буоллаа дии. Ото бу төһө өр оҥордуҥ бу оонньууну? Оонньууну оҥорор төһө уонна чэпчэкиний? Туох ыарахаттары көрүстүҥ? Тыл да оҥорор эмиэ Аты оннука. Ата эппитин курдук икки курдук тоол хаҥалаабыппыт икки курдук да ый аҥаара идеябытын үчүгдүк саалаан ата мен ханаама холобур урут оҕоро хоҕотох олорортам ди. Ону хоҕотох буоламмын быдан өр буолар этэ онно манна иҥнэр хайыыр этим. Урут тугу оҥорор этигиний? Эмиэ инник же оонньуулары кыма таһаарбаппын просто бэйэбэр для себя оҥорор ди. Онтон буллаана ити команда үлэ диэн инникке үчүгэй баҕайы эбит диэн инникке биллэр үһү. Туох ара проблема буолла да сразу маннык мустан сразу бииргэ решайдылар. Проблеманы баһаараллар, хайыыллар. Проблема Улахан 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 хоох диye холбу механик диэхпин сөп. Онтон ыл да бахат хеппикке курдук. Ити онньуҥ хас түһүмэхтээҕи? Бартын киһи биир тыынын аһардар да. 10 уровень главалаах, 10 главалаах, глава аайы 11 уровеннардаах. Холобурта 6 таха Ону күнү быһа дьаммынар маннык оонньуохпун хэптээх холобур. Ту онно бириэмэ бэриллэр ду бириэмэ иһигэр бартын хайахта. Бириэмэтэ хоох. Бириэмэтэ хоох да. Э хата Баҕардаха. Хата бэппа бириэмэлээх буола киһи олох түргэн баатык бүлэн хаалааччы. Бириэмэлээх эмиэ гынар интэриэһинэй оҕускуна. Ди? Ханнык эрэ ыйытыылартан били этаптарынан ыараан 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 иһэр диэн. Себетте бу оонньууну хайдах дьон хэргэ ылан оонньуон хөбүйдү бу майаҕар ылан оонньууллар ду хайдах? Ол майаҕар буолбатах хатта хаҥа тахыбыта үс күнүн болду була. Аны билин тарҕаты туох кеме боло турар биһиэхэ бастаан былааммыт быһыытынан хаха эрэ тарҕатабыт. Холобур, оны били холобур хими хийтете хоох булла ди. Ону били дьоннор ханаатын ылынабыт, истэбит, уларытан биэрэбит, көннөрөбүт, онтон буллаана олох бүттэ диэтэхпитинэ олох мировой рынокка тахар былааннаахпыт. Холобур, омук сиригэр ыытабыт, Россияларга ыытабыт. Былааммыт. Бу мана хаттан билигин биһи ылар кыахтаахпыт. Билигин хачайдыхатын сөп аха. Play Market. Play Market-ка ити Looks Like Association диэн суруйдахатына босхо буолар да. Босхо хачайдыхатын сөп. iOS-тарга, айфоннарга, андроидтарга да баар. Баар. Ким эйигин маннык уһуйбутай аан бастакынньык хардыылары оҥорорго төһө да оттон программист буоларгын иһин бастаан ким эрэ кытта оҥорон көрөн дуу хайдах олох барытын эбэтэр бэйэҥ хаалаабытыҥ Ата бу идэм маннык бади үөрэҕим эмиэ программист үөрэхтээхпин буолан а так урут уруккаттан Командный үлэ диэн бар. Холобур, мин программирование мин баабын өссө биир буоллаахпын. Холобур, программист буоллаахпын. Оны улахан үлэ олохтоохторугар билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Инникитин отто ити баҕан хоту аан дойду таһымыгар кытары тахсыаххыт диэн отто биһиги. Баҥ билигин 9 чаас ааһыыта, 15 ааһыыта бүгүн диэн ааттаах биэрэн эмиэ салгыы интириэһиргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Умнумаҥ. Умнумаҥ. Оннуттан бу онньуну хачайдааҥҥыт онньооҥ. Көрөбүллэри туһалаахтык атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Киһи туттахпына үөрүүбүн үллэстэбин Очурдарга охтубакка ыарахантан чаҕыйбакка Умнубатах буоламмын көнө суол сирдьиттээхпин инникигэ итэҕэлэ Эр киһили эркин курдук эрэннэр олуҥ доҕордоор үөрэн киирэн бардым дуу хайыппын. Толкуйбаккын.